Álbum 45. Los relojes del universo. Canción 1. El primer segundo del tiempo. Antes del antes. Nadie lo sabe. No había relojes. No había calendarios. No existía el ayer, ni el mañana, ni siquiera el ahora. El silencio no era silencio. La oscuridad no era oscuridad. Porque aún no había nacido el escenario donde pudieran existir. Y entonces, sin testigos, sin aplausos, sin preguntas, el universo respiró por primera vez. Y el tiempo echó a caminar. Nadie escuchó ese primer latido. Pero todavía resuena en cada estrella, en cada átomo, en cada corazón. Fue el primer segundo del tiempo. La primera página de una historia infinita. La primera chispa. La primera expansión. La primera promesa de todo lo que vendría. Desde entonces, cada amanecer, cada nacimiento, cada galaxia, cada lágrima y cada canción son hijos de aquel instante. Las partículas aprendieron a encontrarse. La luz emprendió su viaje. La gravedad comenzó a tejer los caminos invisibles del cosmos. Millones de años después, nacerían los soles. Después los planetas. Después los océanos. Después la vida. Y muchísimo más tarde, un ser humano miraría el cielo preguntándose: ¿cuándo empezó todo? Sin sospechar que esa pregunta también había nacido en el primer segundo. Qué extraño resulta pensar que el reloj de mi muñeca, el tic-tac de una cocina, el calendario de una pared, y el latido de mi pecho son descendientes del mismo instante que encendió el universo. Todos contamos el tiempo. Pero el tiempo, en realidad, nos está contando a nosotros. Fue el primer segundo del tiempo. Y todavía continúa. Nunca dejó de avanzar. Se convirtió en estrellas. Se convirtió en montañas. Se convirtió en mares. Se convirtió en árboles. Se convirtió en nosotros. Cada cumpleaños es un eco. Cada arruga, una nota. Cada recuerdo, una constelación dibujada sobre la memoria. Y cada niño que nace es una nueva manera de volver a empezar aquella primera cuenta. Algún día, cuando el último reloj deje de marcar las horas, cuando la última estrella apague su resplandor, cuando el último viajero mire por última vez la inmensidad, quizás el universo sonría en silencio. No porque el tiempo haya terminado, sino porque cada segundo vivido habrá sido una obra irrepetible. Y en algún rincón de la eternidad, seguirá latiendo, como un eco imposible de apagar, aquel primer segundo. Del tiempo. Canción 2. Los relojes de las estrellas. Levanto la vista cuando la noche despliega su antiguo manto. Millones de luces dibujan caminos que ningún mapa contiene. Parece que todas brillaran igual. Pero no. Cada una lleva un reloj diferente. Hay estrellas jóvenes, impacientes, que consumen su fuego como quien sabe que la vida será breve. Y otras, pequeñas y serenas, guardan su luz como un tesoro, dispuestas a esperar más de lo que la imaginación alcanza. El cielo nunca tuvo un solo calendario. Cada estrella es una manera distinta de contar la eternidad. Los relojes de las estrellas no marcan horas. Marcan millones de años. Marcan nacimientos de mundos lejanos. Marcan el polvo que algún día será planeta, árbol, océano o corazón. Y mientras nosotros contamos los días, ellas cuentan las edades del universo. Hay gigantes azules que viven deprisa. Arden con una fuerza capaz de iluminar galaxias enteras. Pero su canto es breve. Como un gran concierto que termina antes de que el público quiera marcharse. En cambio, las pequeñas estrellas rojas encienden una luz tranquila. No necesitan correr. Saben que el tiempo es un océano inmenso. Y navegan sobre él con infinita paciencia. Quizás la sabiduría no consista en brillar más. Quizás consista en saber durar. Me pregunto qué pensaría una estrella si pudiera mirar mi reloj. Tal vez sonreiría. Porque para ella, una vida humana es apenas el parpadeo de una chispa. Y, sin embargo, en ese breve destello, somos capaces de amar, de crear, de preguntar, de cantar. Los relojes de las estrellas siguen girando sin hacer ruido. No conocen la prisa. No conocen la ansiedad. Solo conocen el lento arte de existir. Ellas nos enseñan que cada vida tiene su propio compás.
No importa si dura un siglo o 10.000 millones de años. Lo importante es iluminar el espacio que nos fue confiado. Quizás, cuando una estrella apaga su última luz, no desaparece. Simplemente entrega sus átomos al siguiente capítulo del universo. Porque el tiempo no destruye. Transforma. Y cada estrella que hoy contemplamos nos recuerda, desde la inmensidad, que todos llevamos dentro un poco del fuego que aprendió a medir el tiempo mucho antes de que existieran los relojes. Canción 3. La paciencia de las montañas. Mucho antes de que existieran los caminos, antes de los pueblos, antes de las banderas, ellas ya estaban allí. Con los pies hundidos en el corazón de la tierra, y la frente rozando las nubes. No conocen la prisa. Jamás miraron un reloj. Su calendario está escrito en la roca, en el hielo, en la lluvia y en el lento trabajo del viento. Cada grieta es un siglo. Cada capa es un capítulo de un libro que nadie terminó de leer. Las montañas no persiguen el tiempo. Dejan que el tiempo las visite. Y siempre tienen paciencia para recibirlo. Las montañas miden los siglos como nosotros medimos los minutos. Vieron nacer los primeros bosques. Escucharon los océanos antiguos. Miraron pasar animales gigantes. Y cuando apareció el ser humano, simplemente le hicieron un lugar en el paisaje. Porque saben que todo llega. Y todo continúa. Sobre sus laderas crecieron senderos. Se levantaron templos. Se libraron guerras. Se cantaron victorias. Se lloraron derrotas. Imperios enteros creyeron ser eternos. Las montañas ni siquiera parpadearon. Siguieron esperando. Porque conocen un secreto que nosotros olvidamos. Nada permanece igual. Ni la piedra. Ni el río. Ni el hielo. Ni la memoria. Todo cambia. Solo cambia a velocidades diferentes. Una tarde apoyé mi mano sobre una roca. Pensé que estaba tocando una piedra. Después comprendí que estaba tocando millones de años. Sentí vértigo. No por la altura, sino por el tiempo que dormía bajo mis dedos. Y entendí que la paciencia también puede tener forma de montaña. Las montañas nunca levantan la voz. No necesitan demostrar su grandeza. Hablan con el silencio. Enseñan con la permanencia. Esperan sin desesperar. Mientras nosotros corremos detrás del mañana, ellas siguen allí, dejando que el amanecer las pinte de oro, que la nieve las vista de blanco, que el viento les cuente historias de generaciones que apenas aprendieron a pasar. Quizás algún día el último caminante abandone los senderos. El último pueblo se convierta en recuerdo. El último nombre se borre de los mapas. Y ellas seguirán mirando el horizonte. No porque ignoren nuestra existencia, sino porque comprendieron, mucho antes que nosotros, que el tiempo no se vence. Se acompaña. Como se acompaña a un viejo amigo que nunca deja de caminar. Y mientras exista una montaña tocando el cielo, la tierra seguirá recordándonos que la eternidad también sabe esperar. Canción 4. 90 años. Un suspiro. En algún rincón del universo nace una vida. No hace ruido. No altera galaxias. No cambia órbitas. Y, sin embargo, para quien la vive, es todo el universo. Un primer llanto abre la puerta del tiempo. Un primer nombre le da forma al mundo. Y el reloj, por primera vez, empieza a contar hacia adelante. 90 años pueden parecer mucho. Pero frente a las estrellas, son apenas una respiración breve del cosmos. 90 años, un suspiro del tiempo. Un instante largo para el corazón humano. Infancia que corre, juventud que arde, madurez que busca sentido, vejez que recuerda. Y al final, solo queda el eco de todo lo vivido. Pero ese eco es suficiente para llenar el universo. Hay quienes cruzan la vida como si fuera un río tranquilo. Otros la atraviesan como una tormenta. Algunos dejan huellas profundas. Otros apenas pisan la arena. Pero todos, sin excepción, aprenden lo mismo, que todo lo que se ama tarde o temprano se vuelve memoria. Y aún así, seguimos amando. Si una estrella pudiera vivir un solo día humano, quizás entendería la urgencia de nuestros abrazos. Si una montaña pudiera soñar con un corazón, quizás aprendería la fragilidad de una lágrima.
Y si el universo pudiera mirarnos directamente, tal vez diría: no te medí por tu duración. Te medí por tu intensidad. Comillas. 90 años, un suspiro del tiempo. Pero en ese suspiro caben universos enteros. Un amor, una pérdida, una risa, una promesa, una canción. Todo lo que importa no se mide en siglos. Se mide en significado. Y lo breve, cuando es verdadero, se vuelve eterno. Cuando el último día llega, no hay reloj que lo anuncie. Solo un silencio suave que no duele. Y entonces, todo lo vivido se reorganiza como estrellas en el cielo. No desaparece. Se transforma. Y quizás, en algún lugar donde el tiempo no pesa, alguien diga: ha terminado una vida. Comillas. Pero el universo responda en voz baja: no ha terminado nada. Solo ha cambiado de forma. Comillas. Porque incluso un suspiro puede durar para siempre en la memoria del cosmos. Canción 5. El tiempo vive en la memoria. El reloj avanza sin preguntarnos nada. Sigue su camino con la frialdad de lo inevitable. Pero nosotros no vivimos en sus agujas. Vivimos en lo que queda cuando las horas se van. Porque el tiempo real no es el que pasa. Es el que permanece. Hay días que duran segundos en la memoria. Y segundos que duran toda una vida. El tiempo vive en la memoria. No en el calendario. No en el reloj. No en los números que cuentan lo que fuimos. Sino en las imágenes que no se borran. En las voces que siguen sonando. En los lugares que nunca dejamos del todo. Ahí vive el tiempo. En nosotros. Nadie recuerda un año entero. Recuerda instantes. Una tarde. Una mirada. Una conversación. Un adiós. Un regreso. El resto se disuelve como agua en la arena. Y eso está bien. Porque la vida no necesita ser recordada completa para ser significativa. Solo necesita unos pocos destellos para iluminarla entera. Hay recuerdos que no envejecen. Permanecen intactos como si el tiempo no pudiera tocarlos. Una canción de la infancia. Una voz que ya no está. Un lugar que cambió. Un amor que persiste en otra forma. Y cada vez que vuelven, el tiempo retrocede sin moverse. El tiempo vive en la memoria. Y la memoria vive en nosotros. No somos lo que pasó. Somos lo que recordamos. Y también lo que elegimos no olvidar. Cada recuerdo es una forma de eternidad pequeña y humana. Un instante que se niega a desaparecer. Quizás por eso olvidar duele. No porque el tiempo se vaya, sino porque sentimos que una parte de nosotros se queda sin nombre. Pero incluso lo olvidado sigue existiendo en algún lugar del universo. Como si cada vida dejara detrás de sí una constelación invisible hecha de recuerdos. Y en esa constelación, el tiempo no avanza. Solo brilla. Canción 6. Cuando el universo mire hacia atrás. Cuando todo haya cambiado, cuando no queden relojes ni estrellas encendidas, ni montañas que recuerden su nombre, ni océanos que pronuncien su canto, quedará algo distinto. No silencio. No vacío. Sino memoria. El universo, por primera vez, mirándose a sí mismo. Porque incluso el final necesita existir dentro del tiempo para poder ser contado. Cuando el universo mire hacia atrás, verá un río de luz desplegándose desde el origen. Verá galaxias naciendo como pensamientos. Verá mundos enteros aprendiendo a respirar. Verá vida intentando comprenderse. Y en ese vasto recuerdo, cada instante habrá sido necesario. Cada error, cada amor, cada silencio, cada explosión de estrellas. No habrá espectadores. No habrá testigos externos. Solo el propio universo recordando todo lo que fue. Quizás descubra que nunca estuvo solo. Que cada partícula era una forma de compañía. Que cada átomo era una conversación. Que cada vida era una pregunta tratando de responderse. Y entonces entenderá que no existió un principio ni un final verdadero. Solo transformaciones. Solo caminos. Solo versiones distintas de una misma existencia que nunca dejó de expandirse. Cuando el universo mire hacia atrás, no verá caos. Verá música. No verá accidentes. Verá estructura. No verá pérdida. Verá continuidad. Y cada segundo vivido brillará como si fuera único, porque lo fue. Y quizás, en ese último gesto de conciencia, el universo comprenda algo sencillo.
Que no necesitó un propósito externo. Que su sentido fue existir. Y observarse. Y cambiar. Y seguir. Entonces, sin necesidad de palabras, volverá a empezar. Porque incluso cuando todo parece terminar, el universo encuentra una forma de continuar soñándose. Y en ese sueño infinito, nosotros seguimos allí, como una nota pequeña, pero imposible de olvidar. Silicio y @cx2gc. 2026